Englanti tekeminen kyynelihaksen lamparasvasta. Siihen sisse on pandud vett ja siinä on lamparasvan peal ja niimoodi kastetakse need küünled siia lamparasvan sisse ja võetakse välja ja pannakse siis sellise jahedas õues tehakse, jahedas kohas ja siis need küünled hanguvad ja siis kastetakse jälle uuesti niimoodi sisse korda mööda ja neid võib olla väga palju neid pulki ja neid küünled ja olenevalt sellest, kui palju siia sisse seda, mitu korda siia sisse seda küünad kastetakse, sest iga korraga tuleb ikka väike kiht tuleb siia rasva juurde ja sellega läheb küünal ikka paksemaks, sest siin on praegu isegi näha need küünla rasvad liigakesed. Need pärast lõigatakse alt ära, tehakse ilusti otsad sinedaks, järsu ja siis saab neid kasutada.